Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August ha pa 3 nyi, 8 nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 25, 26. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 25, 26. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ co paˉ hpawˇ lo hkanˍ tawˆ-e tcuh laˇ leh, hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, nyi sha jaˇ ve Leˍbaˍnonˍ hk'aw htaꞈ maˇ k'oˆ, a ciˉ mawˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ nyi ma zuhˆ leh, ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ laˇ. Yawˇ k'oˆ ve, Pehˉ-oˬ, nawˬ awˬ lawn chi htaꞈ taˇ k'awꞈ k'oˆ loˬ. Tawˇ hkawˇ maˇ pa ve G'uiˬsha. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yehˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ hk'e taw taw ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw leh 12 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo Moˉseˍ hk'e taw taw nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te kaꞈ nyi ma kaꞈ nehˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Bon maˍ ve 34 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo Moˉseˍ hk'e le ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ tawˆ la jaw ceˇ. Awˬ lawn k'o, Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh tawˇ yaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 24, 25 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, Moˉseˍ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ yaˇ paˍ k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve chaw geh teˇ geh heh puiˉ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te taˉ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, chaw ca dawˇ maˇ tawˆ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te g'a taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e taw taw G'uiˬsha yehˇ leh, chi hk'e taw taw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve chaw teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ na yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ anˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 25 leh 26 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ loꞈ-e tcuh laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha lawˬ hkawˇ piˇ kaꞈ, te yaꞈ taˉ ve venˇbaˆ pa taw leh, Pehˉ-oˬ, taˇ k'oˆ loˬ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ maˇ loꞈ-e tcuh laˇ g'a k'oˆ-a ve lehˬ, maˇ k'awꞈ loꞈ-e tcuh laˇ, nawˬ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ nawˬ hkawˇ maˇ na tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chi taw te taˉ ve kaꞈ, venˇbaˆ ca hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ 17 ka naˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Meˍdeˍbaˆ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ ve htaˇ, Meˍriˆbaˆ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ ve pa taw hk'anˇ ve yoˬ le. Hk'anˇ ve oˇ ve pa taw leh, Moˉseˍ chi G'uiˬsha hto piˇ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve awˬ viˉ paˍ Aˍronˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, oˇ haˉ hpawˇ vuˇ suhˍ lo huˉ a taꞈ k'oˆ ve, haˉ hpawˇ htaꞈ dawˆ piˇ-a, haˉ hpawˇ iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo kuˬ hpoˆ a leh haˉ hpawˇ htaꞈ dawˆ piˇ-a htaˇ, iˉ kaˆ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1 te 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, teˇ pawˆ iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ leh k'awꞈ hk'anˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ chi G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ chehˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ piˇ-a, iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ leh Aˍronˍ chi awˬ beuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chaw hpfuhˆ teˇ hpaˍ awˬ k'oˆ leh deˇ leh, Ngaˬ hui lehˬ nawˬ hui awˬ pon haˉ hpawˇ chi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'a tawˆ la piˇ tuˬ laˇ k'oˆ leh, haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh, haˉ hpawˇ htaꞈ nyiˇ hk'e dawˆ ve yoˬ. Nyiˇ hk'e dawˆ piˇ-a htaˇ, iˉ kaˆ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ, nawˬ viˉ paˍ Aˍronˍ nawˬ huˉ nehˬ, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hkawˇ maˇ na leh ngaˬ te yaꞈ ve pa taw, nawˬ hui a kaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e tcuh laˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ, heh puiˉ hk'aw liꞈ 14 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw jaˇ 12 g'aˇ htaꞈ k'ai peu leh, 10 g'aˇ hpfuhˆ ve awˬ lawn a te leh teˇ haˉ ma hk'aˇ leh k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e tuˬ te ve teˇ yanˇ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ ca bawˆ-e yoˬ k'oˆ ve pa taw, oˇ ve teˇ haˉ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui teˇ hpaˍ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ htaꞈ peuˬ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ a peuˬ k'o, k'oˆ laˇ k'o, Moˉseˍ kaꞈ Aˍronˍ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a peuˬ paˇ-e ve, 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve hawˉ hk'a paˍ hk'a peuˬ paˇ-e ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh Moˉseˍ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ve miˬ tcuhˉ lo gaˬ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lawˬ hkawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ tawˇ cawˬ-a ve g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ, maˇ loꞈ-e tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ-a ve chi, G'uiˬsha chi maˇ k'awꞈ pa-aw law, maˇ k'awꞈ hpfuhˆ law le, tawˇ hkawˇ maˇ k'awꞈ pa yaw law G'uiˬsha chi. Moˉseˍ hk'aˬ ma lawˬ hkawˉ leh Moˉseˍ yawˇ hk'aˬ ve daꞈ ve kanˉ hk'aˬ ma te-a k'oˆ a k'oˆ deˇ yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw G'uiˬsha chi maˇ na yuˬ. Pehˇ-oˬ, taˇ k'awꞈ k'oˆ loˬ k'oˆ ve, teˇ hkui teˇ hkui taˇ k'oˆ, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ leh g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ kaꞈ ngaˬ maˇ loꞈ-e tcuh laˇ nawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ ngaˬ hkawˇ maˇ na ve law tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh aˬ htoꞈ ma shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon yonˍ leh nyi hk'aˇ suh g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ k'oˆ taˍ awˬ k'o k'oˆ taˍ ve hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. K'oˆ a ve kaꞈ maˇ hpehꞈ la mawˬ tehꞈ maˇ k'oˆ le, k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh yaw laˇ awˬ k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 55 kaꞈ nehˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ te leh maˇ k'awꞈ la ceˇ. Mvuhˇ naw ma lo ciˍ g'uiˬ ce la k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la ve hk'e, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw g'a yaw tawˆ awˬ k'o, maˇ heuˆ kuiˬ maˇ cawˬ leh kanˉ maˇ hpehꞈ aˉ ceh ceh maˇ k'awꞈ la tehꞈ, yawˇ ve a loˍ maˇ te biˇ aˉ ceh maˇ k'awꞈ la tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma lawˬ hkawˇ kaꞈ lawˬ hkawˇ maˇ na-o ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ e maˇ loꞈ-e tcuh laˇ, ka tiꞈ te taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ loꞈ-e tcuh laˇ. Nawˬ hui htaꞈ maˇ loꞈ-e tcuh laˇ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ-a ve pa taw maˇ g'a loꞈ-e ve law. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ a k'o lehˬ, k'oˆ a ve hk'e le te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ka tiꞈ chi hk'e cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha hk'a te ve hk'a peu-eˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ tawˇ yaw, teˇ naꞈ tawˇ yaw teh-oˬ ve pa taw maˇ k'awꞈ pa-o ve maˇ heˆ. Yawˇ te tuˬ ve kanˉ chi awˬ cawˇ-a ve pa taw maˇ pa-o ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ k'awꞈ loꞈ-e tcuh ve k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha te ve chi cawˇ-a ve aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, heh puiˉ hk'aw lo awˇ chi hk'awꞈ g'a caw to taˍ ve Moˉseˍ, heuˬ jaˇ taˍ ve, hkeuꞈ jaˇ taˍ ve chaw chi ma ve htaꞈ g'a sheh k'ai ve, yawˇ awˬ to g'a tehꞈ jaˇ taˍ-oˬ ve, a shaꞈ kaꞈ 120 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha tiˍ-a ve chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ 120 hk'awꞈ gaˬ k'o, biˇ-oˬ ve pa taw, neˬ bawˇ hk'aw hk'oˆ lo ceh yawˇ htaꞈ yuˬ teh taˍ ve, yawˇ htaꞈ yuˬ mehˇ taˍ ve, yawˇ ve awˬ to yawˇ to kaꞈ maˇ maˍ piˇ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma ve hkiˉ tuˬ cawˬ ve le k'oˆ k'o, Moˉseˍ te-a ve kanˉ teˇ hpaˍ chi Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'e le te leh oˉ k'oˍ k'awꞈ peu la ve awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ htaˇ yawˇ hui shi nuˇ G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ jaw ve pa taw, Siˉnaꞈ hk'aw kuiˉ puiˍ lo Moˉseˍ htaꞈ maˇ mawˬ-a htaˇ, shi teˇ hpaˍ k'awꞈ lawˬ-a leh shi nuˇ shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui taˍ ve k'o k'o, Moˉseˍ kaꞈ awˬ to cawˬ-e cawˬ-a ve hk'e yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Oˇ, Moˉseˍ chi ve kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve G'uiˬsha hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo k'o, oˇ Moˉseˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha hk'e le ve tehꞈ shu kaꞈ yonˍ-a ve pa taw, anˇ tuˬ kaꞈ te puiˉ ve pa taw, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ hk'e le te shawˍ leh oˉ k'oˍ kaꞈ k'awꞈ pui la tuˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh Moˉseˍ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ k'awꞈ loꞈ-e tcuh ve yoˬ tehꞈ kaꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 32, ka naˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, cawˇ ve leh daꞈ ve htaꞈ tiˉ te ve, yawˇ te ve chi cawˇ ve, yawˇ te ve chi daꞈ ve pa taw, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw Moˉseˍ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ loꞈ-e tcuh ve k'oˆ ve chaw, tawˇ yaw teh peuˬ-a ve pa taw maˇ k'awꞈ pa gaˇ leh maˇ heˆ-oˬ. Moˉseˍ awˬ pon leh yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi teh ve awˬ ceuˬ chi awˬ, cawˇ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Moˉseˍ htaꞈ bon lawˬ kaꞈ maˇ na yuˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a piˇ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha yawˇ gu teh-a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma lawˬ hkawˇ kaꞈ lawˬ hkawˇ, ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve a loˍ G'uiˬsha maˇ te laˇ. G'uiˬsha yawˇ hteˇ ve htaꞈ tiˉ te ve pa taw, yawˇ te ve, yawˇ te gu-a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ-e maˇ na yuˬ taˍ ve jaw k'o kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ-e maˇ na, ngaˬ maˇ na ve teˇ pawˆ-e tiˉ cawˬ ve k'oˆ ma, laiˉ pawˆ na k'oˆ kaꞈ, nawˬ maˇ na ve teˇ pawˆ chi lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo nawˬ maˇ biˇ-o ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Nawˬ maˇ biˇ-o ve, nawˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ na yuˬ-a laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, te tcuh gaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ na yuˬ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon g'a ve teˇ yanˇ naˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ-a leh ngaˬ hui k'awꞈ biˇ la ve k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te gaˇ hk'e te k'o meh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ uˉ peunˍ leh yawˇ ve a loˍ hk'e le tiˉ hk'aˬ biˇ k'awꞈ te tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ baˬ leh hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, liꞈ mehˆ teˇ mehˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, mehˆ naꞈ ehˉ teˇ maˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ mehˉ k'ai, hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ te ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ peˍ pa yaw lawˬ le. yawˇ dawˇ law taˍ ve, yawˇ gu taˍ ve, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve hk'e le hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, biˇ lawꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve maˇ biˇ kuiˬ aꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ ve g'a hpuˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, maˇ peˍ maˇ pa hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ k'oˆ ve chi, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, hk'aˬ ma te daꞈ aˉ kaꞈ te daꞈ aˉ, hk'aˬ ma te cawˇ aˉ kaꞈ te cawˇ aˉ, nawˬ teˇ pawˆ te yaꞈ ve aꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ cawˬ aꞈ k'o, tawˇ hkawˇ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ Moˉseˍ kaꞈ g'a hkanˍ yuˬ taˍ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ pa yaw ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh cawˇ ve htaꞈ tiˉ te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ yaw taˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ peˍ maˇ k'awꞈ pa chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a biˇ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ taˇ htawˇ, G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ leh G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ na g'a la ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve nyi hk'aˇ suh tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon shaw hpoˆ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh teˇ geh hpawnˬ hpoˆ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ ha pa awˬ hk'aw lo, hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peu teˇ shiˉ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve, nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ leh hk'a dehꞈ yawˇ hui k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh chehˇ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ, a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chehˇ sha la tuˬ na-e la tuˬ G'uiˬsha gu na-e laˇ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw htawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi miˬguiˬ chi teˇ ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ moˍ le le k'a chiˇ mvuh chiˇ mvuh hkawˇ, bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ, shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ teˇ hpaˍ leh bon lawˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ ve leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ biˇ la tcuh piˇ ve, daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi teˇ nyi k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˇ riꞈ chi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai laˇ sheˍ, nawˬ geh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw ha leh, beˬ ve lawˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˇ taˍ leh hk'a g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˍ leh, nawˬ hkuiˉ paˍ lo chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai k'o, nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ tuˬ g'a maˇ k'awꞈ chehˇ gaˇ tuˬ yaꞈ k'aw te caˇ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiꞈ shiˍ ve, nawˬ ve hkui paˍ lo ngaˬ htaꞈ chehˇ tcuh leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai k'o, nawˬ geh lo ngaˬ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ shaˉ cawˬ yaw tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˍ leh, nawˬ hkui paˍ lo chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai k'o, nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ tuˬ g'a maˇ k'awꞈ te yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shehˍ k'ai laˇ sheˍ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ pon, awˬ to nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, nawˬ geh tiˉ ngaˬ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ, laꞈ ka htaꞈ taˇ g'a tuˬ, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai k'o, laꞈ ka taˇ tuˬ ngaˬ maˇ k'awꞈ.